Sengketa lahan antara warga dengan perusahaan daerah PAM Bandarmasih mendapat perhatian DPRD Banjarmasin. Komisi 1 DPRD pun menggelar rapat dengar pendapat gasan memediasi kedua belah pihak serta mencari solusi atas persoalan tersebut. Permasalahan sengketa lahan ini sebelumnya dibahas dalam rapat Badan Musyawarah DPRD Banjarmasin. Dari hasil pembahasan, disepakati agar Komisi 1 DPRD memfasilitasi rapat dengar pendapat dengan menghadirkan warga nang bersengketa serta sejumlah instansi terkait. Rapat digelar di gedung DPRD Banjarmasin dengan menghadirkan perwakilan Badan Pertanahan Nasional, pihak kelurahan, kecamatan, bagian hukum pemerintah Kota Banjarmasin, serta manajemen PAM Bandarmasih. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Aliansa wayah ditakuni jelang tengah hari Jumat, 27 Februari 2026 memadahkan, rapat digelar gasan memediasi sengketa tanah nang diklaim saseorang warga bengaran Muhammad Yusri Alimin. Warga tersebut menyatakan sebagian lahannya diduga masuk ke dalam area lahan milik PAM Bandarmasih. Jadi kesimpulan rapat pada hari ini yang pertama kita sampaikan tadi satu, apa, diukur ulang. Maksudnya diukur ulang dari tanah, dari patokan asal. Kalau memang itu sepakati. Yang kedua, PDAM siap menggeser kalau memang itu tanah, patok itu masuk di PDAM. Tapi kan PDAM ini tidak salah dia mempunyai data sertifikatnya kan. Nah, sertifikat dan apalagi itu sudah konsolidasi tanah kan. Berarti PDAM itu kada salahnya masang tanah itu kan. Kalau dari peta tadi pas PDAM tadi kan. Tapi beda lagi dengan pendapat sidin kan. Karena sidin kada, patok yang disampaikan, patok sidin awal itu hilang, tertimbun tanah. Nah, itu tidak ada patok dan ukuran-ukurannya pun berbeda karena setelah konsolidasi tanah 18% dipotong dari tanah awal, dari tanah asal. Apa aja tuh yang 18%? 18% itu jalan, jalan segala macam, pasung segala macam. Jalan. Nah, jadi pasung. Ya, jadi tanah sidin itu dari 10.000 sekian, jadi hitungannya dikurangi 18% jadi 8.000 sekian. Muhammad Yusri Alimin menyatakan, patok batas tanah awal telah tertimbun tanah, sehingga batas lahan nang ada wayah ini dianggap berbeda dengan ukuran sebelumnya. Imbah itu pulang maulah pagar pulang. Maulah pagar di batas PDAM. Pagarnya itu kusurati ke wali kota, pagarnya tolong dieksekusi karena tidak ada izin EMPJ. Lalu bubuhan PDAM ini berangkat ke PUPR mencari izinnya, dapat nomornya. Tapi nomornya tok kadada fisiknya, volumenya. Pelaksana harian Direktur Utama PAM Bandarmasih Jul Badi menyatakan memiliki dokumen kepemilikan berupa sertifikat serta telah melalui proses konsolidasi lahan sesuai prosedur nang berlaku. Namun demikian, dalam rapat tersebut disepakati untuk melakukan pengukuran ulang guna membahas batas lahan nang sebenarnya. Opsinya misalnya ternyata kami terpakai. Opsinya cuma dua, kami ganti rugi atau kami pindah pagar. Kan gitu. Nggak ada masalah, kami tidak ada masalah. Apapun hasilnya, Pak, ya? Apapun hasilnya, yang penting itu berdasarkan hasil hukum yang kuat. DPRD Banjarmasin berharap melalui pengukuran ulang nang akan dilakukan bersama pihak terkait, persoalan sengketa lahan dapat diselesaikan secara transparan wan kada menimbulkan konflik berkepanjangan di tengah warga.